Tamo bagwi hinkhe kok saya hinwi chongwi tongmani. Chwng koyekjon ano phone khaikha, phone number nakha, phone khaikha, plus Messenger rogo, WhatsApp rogo baksa swnglaikha. Bagwi ang koyekta kokni answer rinani bagwi teisa haino hai live o ma phaikha. Khajani takhuk tei bukhuk song, puila o nong thani o ani koimung tongnai. Chwng kok banglaiyawi kwthalainani bwkhak, kwthalainani kogo uansuk lai khe se chwng belai khe chao. Kaisa bai kaisa chwng majra berlaimani abo thak lai khe belai belai khe chao. Tamo bagwi hinkhe tini ano koyekjon je kok swngmani aboni answer kisa rina muchung kha. Chaya tongkhai nakardi. Koyekjon ano phone khaiwi swngo tini. Tamo hwnwi himale, "Bikus le nini puila jati ulo party himani," ani sing thangkha pho tabuk. "Nini puila jati ulo party himani nini raja ba Congress si thang paikha bwle," hinwi sahoro. Hwnkhe a sanai borok rokno ang ma sao, puila jati ulo party himani abo ani ba nini particular keboni ya. Ek number kok, tei nini Maharaja ba hwnwi himani abo khai chaya. Je ano sahornai rok, norokni bo Maharaja, chini Tiprasani se bubagra. O wansa rok gosiya hwnwi tabuk khe nukmani tam chini leader rok sudu se bubagrano bubagra gosiya. Rajtontro bai thangkha, rajotto bai thangkha. Are bai thangkha sai mano, hai phano chwng to bubagra hwnwi gosiwi tongo bwle. Hwnkhe tini je saka tamo hwnwi, nini bubagra ba Congress o se thang paikha hinwi sao. Hwnkhe takhuk norok ano je swngnai rokno ang a kok swngkha hwnkhe belai mwnwi kothok wngo. Bubagra puila jati ulo party hinbaimani pore o Congress thangya. Abo srai srai wngkha hwnkhe ang bo Congress party khlaiya. Tamo bagwi hwnkha hwnkhe bo aphuruni simino puila jati ulo party hinwi thumphuruno bo bo haino tam khlai tong, Congress no khlai tongo. Hwnkhe aboni bagwino chwng kisa srai srai wngwi kokno sakai belai kheno chao ta. Puila jati ulo party hinwi thumwi Congress o thangya. Tamo hwnkha hwnkhe Congress o tongtwtwi se puila jati ulo party hinwi kok sao. Hwnkhe o jaga o kwbangma borokno swnglaio. Puila jati ulo party se hwnkha hwnkhe tangwi o borom gwnang sudu hwnlai liya baksa baksa khe to. Tangwi Jagadish no tubu, tangwi Rajesh no tubu, tangwi Animesh no tubu. Are je puila jati ulo party hinwi uansuknai borok jotono no thansa wngna muchungo, thansa wnglaikha. A jaga Sukla Charan bo phaikha bwle. Bono bo sinimung riphuru tam hwnwi di IPFT ni, Youth IPFT ni GS hinwi no porichoi rwo, sinimung rwo. Bubagrani logi logi bo khai o Dosram rogo thangya diba, kokjakmani jaga rogo. Chwng aboni bagwi majra berlai lab kwrwi. Ang thangnai rokni simino kok sai phaiphuru, kuno leader rokno majra berwi kok saya. Tamo hwnkha hwnkhe chini kisa uansukthai kok tongo. Tini ang o jaga o koyekta Maharaja tangwi INC khlai hinwi swnglaimani kok. Are Maharaja to swkangni simino Congress party khlai tongo. Hwnkha hwnkhe bono tabuk, Maharaja no tabuk Tripura Pradesh Congress Committee ni president rikha, tebse kaham kok bwle chwng tongthokna se kok bwle. CAB bill bo kasujak kha, Tiprasa thansa wngwi puila jati ulo party hinwi jotono kurum kuthum wngwi a jaga o koyekjon leader rok simi se sao je ani, ani, bini, bini hinwi salaio. Actually chwng jonosadharon hwnjaknai rok, norok je chwngno bumung rimani chwng jonosadharon no. Chwng jonosadharon hwnjaknai rok joto thansa wngma bagwino aborok kasujago, kaham wngo. Hwnkhe CAB bill kasujak kha, abo bo kaham si. Hambai ridi ba, hambai rikha hwnkhe nong logi o borok kwbangma no tongo. Bubagra tabuk president wngkha Tripura Pradesh Congress Committee ni. Hambai ridi bo chini borokno kaisa kuchuk berama ba bokhorok jagao tonwi rikha. Tongthoknani se kok bwle, ang abo bai tamo risi nangnani, tamo jolinani ba. Kwbangma jorao no ang nukha o jagao chini thangnai saya saya hinwi tongmani, nakardi ano chini logi o, chwng Tiprasani logi o, chwng Tiprasa thansa wng tongma jagao aro kuno IPFT, INPT, Congress, BJP hinwi kebono bumung siljakya. Chwng Tiprasa, Tiprasa no wngwi tongo. Tamo hwnkha khe je koyekjon leader rok kok belai kheno lai kok sai tongkha. Aborok hwnkha khe khoti wngnai. Thangnai phuruni simi no ang saui phaikha. Aborok belai kheno khoti wngnani kok. Chwng kwthanani kokno se salai khe chao. Kaham wngnani kokno se salai khe chao. Thangnai koyek din swkango chini borom gwnang Minister NC Debbarma samani kok. O jaga tamo sakha, Maharaja Pradyut Kishore Debbarma 184 jon rajani bosong chini sonman bini uporo tongo hwnwi bo sao. Hingke chini sonman bini uporo tongo bo hwn sao. Teisa Maharaja hwnwi bo gosiya hwnwi bo sao. Aboni bagwino bono romlaikha. Hingke bono romlaikha hwnwi sao hwnkha hingke bigosa boni hinba phuru thangliya bwlasa. Aboni bagwi chwng hamya salai man salai, kaham salai, chini borokno chwng kaham salai, kuchugo kaman se belai hao. Bini aphuruni kokno ang koyekta note khai narwkmani. Maharaja bo saka, aboni bagwi ang andolon khlainani bagwi ang raji tongo hwnwi bo saka aphuru. Ang bai phaibaidi kuthum laikha, je party durbol, je party durbol, phan kwrwi, aborok thansa wnglaikha, abono puila jati ulo party hwnwi je description rimani chini borom gwnang Minister NC Debbarma, NC sir, abo hwnkha khe belai kheno chaya wngwi thango o kokrok hwnkha khe. Tamo bagwi hwnkhe chwng nono borom rio, nwngbo chini Tiprasarokno borom ridi ta. Tiprasa thansa wngmani nole boro oro tamo hwnwi sakha ba nwng? Ang kaham khe naikha, norokbo video naidi, evidence sara ang kok saya. Chwng jotono tabuk 4G, 5G ni jora. Haino bukhuk bai sakha khe thoki man thang hwno. Chwng ba hamjagwi borom riwi no tongkha bwle, nini against o kok saya. Kintu nwng khai Tiprasani against o no kok sawi tongo, Bubagrani against o no kok sawi tongo, hwnkhe tabuk khai to chaya kwlai, chaya kwlai thango. Bahai khe himale je puila jati ulo party ni description ritini tamo hwnwi sakha, ang teisa muitu khai rina nao. Je party durbol, phan kwrwi, aborok thansa wnglaikha, abono puila jati ulo party, jati ekotro wngkha hwnwi sao. Hwnkha khe je aphuru je thansa wngnai hwnkhe aro bo chini IPFT ni takhuk bukhuk rok bo tongo bwle. Hwnkhe borok sudu sa durbol party o khopjak sina. Je a kokni mote hwnkha khe, hwnkhe aro to particular IPFT ni ba simi hwnwi borok kuthum mani ya, Congress ni simi hwnwi kuthum mani ya, BJP ni simi hwnwi kuthum mani ya, kwchak, kuphur, kwkhrang, kormo kunu hwnlaiyawi se Tiprasa thansa wngmani, abono se puila jati ulo party hwnwi bumung rilaijago hwnkha khe oro boro nwng borom gwnang twtwi, okra twtwi le o kok sai tongkha ba, ar ang a video naikha, nini a je kok samani kok aphuru. Kok sao tamo sago confidence kwrwi twtwi sama hai. Buini phwrwngjagwi sama hai. Kok thaisa sao, ungkulogo nahao. Kok thaisa sao, ungkulogo nahao. Sabono naha ang kunu buji maliya a stage o. Actually, speaker rokno sob somoi no confidence twiwi chini borokni bagwi samung tangkhe confidence twi samung khe kheno kale kaham. Hwnkhe tamo hwnwi saka bo bini koyekta kokrok ang, jati ekotro wngkha 1967 o, abo ekota, ekta political party ya, aphuru bo kuthum laikha kha, samajik songothon tangwi a jaga CPM Congress wnglaiya, aphuru bo thansa wnglaikha, aphuru bo kaham no phol mankha bwle. Kaham no phol mankha, ADC rok manmani bo, ADC rok manmani karon bo to aphuru kwchak kuphur hwnlaiya, muya chanai, chakhwi chanai hwnwi thansa wnglai no mano bwle. Hwnkhe je Tiprasa thansa khaiwi andolon khai manmani bwthaino hwnkhe chwng hambai si rwlaina nango, sejalaikha hwnkhe kok kherek salaikhai, kok chaya, kok silcha laikha hwnkhe abo chwng Tiprasa kiching Tiprasa kaglai phuilai wngnani bwkhak se thangma kwlaio. Aboni bagwi nakardi ani kok chaya mankha hwnkhe norok, tamo khe kubuino sanani ang aswk kibi kiriya, lab lasiya. Tangwi himale kebono thani nai chamani kwrwi. Keboni thani jodi no nai chamani tongkha hwnkhe chwng jeswk phano neta kotor wngdi, kok sarwkya wngwi se ma thangnai. Tabuk amo hai kok silchana thangkha hwnkha hwnkhe chini borom gwnang NC sir no bo chwng kok silchai mano bwle, kintu tangwi silchaya ba. To phano kisa muitu narwk khai chao, buino kok silchana swkang. O elembago kaisa kok tongma hai. Buini mokolni buphang bipiring chikon tei khibna hwnkhe ani mokolni buphang bokocho kotorma no se khibi gadi hwnma hai. Chwng ani sakni buphang bokocho no se ma khibi ganai. Ang bubagrano majra bernani swkang ang le bwswk jora kubui, ang bwswk jora tatal, abono kisa justify khainai khe chao. 11 bochor choli tongo tabuk Tipraland sano hwnwi sai tongo. Hwnkhe 3 din nono wngkha montri ri kwlang sangjak, mukhyamantri. A 3 dino kagoj potro o waisa baino khairi mankha bwle, ang Tiprasano hamjagwi. Hwnkhe chwng nukya diba, election ni swkang bo samani kok tongo. BJP bai chwng jodi no alliance wngkha hwnkha hwnkhe Purbo dige kamani salsa pochim dige kanai hinkha kebo kunu hinlailiya, logi riwino tongkhu. 11 din, 10-11 din lama kasulai phuru Tipraland mankha, mankha hinwi sawi waisa bai tongthotok chathotok khe twlangwi kebo ba wak rathar chalaikha, kebo ba pun rathar chalaikha, kebo ba tok rathar chalaikha. Abo hai khe sajagwi phano political o kwbangma raida tongo. Aboni bagwi khairokjagwi da tisai twlangkha hinwi. Logi ri tongkhu ble tabukbo borok mwkhang phirokya khu ble. Phiya wng koyek dino hwnkha khe Tiprasa thansa wngmano hamya sasajak kha. Bubagrano hamya sajak kha, borok twrwk twrwk komiwi thangkha. Aboni bagwi chwng khusi wngna kok kwrwi, khobordar chini joto chini Tiprasarokno ang ma koio. Chini motha, chini borok dophani motha bai hwnkha khe chwng khusi wngnani kok ya, chwng dukho se wngna nango. Tangwi hwnmale chini borokno piring poroi khainani bagwino o je bokhorogo tongnairok. Tabuk borok bongni mote kok sawi tongya ang je bujimani. Tam bagwi hinkhe abo phwrwngjak kok. Phwrwngjak kok si. Puila jati ulo party no sejadi, bubagrano sejadi. Puila jati ulo party Tiprasa thansa wngmano sejadi, bubagrano sejadi. Bubagrani hamya sadi, puila jati ulo party thansa wngmano kok hamya sadi. Tangwi aboni proof hwnkha khe, aboni proman wngmani hwnkha khe, tini je IPFT ni leader phaikha hwnkhe, je jaga meeting misil wngkha hwnkhe, a kokno kok. Puila jati ulo party abo tamo, bubagra abo sabo, a kok mwmang, abo khai chaya kwlai thango. O jaga o teibo bo samani jaga o no ang, kintu Kainto Kwpra o agi 1967 waisa kuthum ka hinwi chini borom gwnang NC saka. Kuthum laikha ble Dosrot Deb song, Bajubondi ang songrok baphuru kuthum laikha hinwi sao. Tabuk hwnkha khe abo hai khe no, abo hai khe 2019 o phaiwi teisa tisa laijak kha. Age jati pore party. Tabuk khe puila jati ulo party, tamoni bagwi Citizenship Amendment Bill kasumani bagwi chwng a kokno uansukna nangnai. Citizenship Bill Amendment no kasuka, chini borom gwnang NC saka. Abo pai thangkha, kasujakkha, pai thangkha. Tabuk tamo wngwi tei kuthumnani ba? Biko kub kuthum lailiya bole. Nwng no saiman tongo, hwnkhe tangwi le paisi thangkha, hwnkhe tangwi le tei hamya sajwi, tei puila jati ulo party hinmano sejawi abo chaya bole, abo hwnkhe chaya. A jaga tam bini kok swijago ang kok samani bo ang koyekta note khaina rwmani. Andolon khlainani nangliya, IPFT khe tabuk 11 bosor Tripura land dabi khlainai hinwi sao. 9 bosor khlai phaikha, tabuk 11 bosor choli tongo. Tripura land dabi khlainai hinwi sao. Kaham kok. Khlainai no hinwi hwnkha khe, tabuk a jaga nono bo swngna muchungo ta kaisa. Biplab Deb bai gana achuk riwi, Hamader Tripura rajye unnoyoner jonno ami kaj kore jabo. Tripura land ekhon kuno dabi dawa nei. Amar NC da samne ase, hinwi NC da no kwbagwi, NC da hinwi kwbagwi, Tipraland nangliya, Tipraland sanya hinwi sajak phuru waririk sing tongo lasa. Aphuru biko saya bwlasa, "Na, na, ang nango," hwnwi. "Ang Tipraland se nango," hwnwi saya bwla biko. Hwnkhe amswk chwng jorao politics khlainairok tatal bo salaio, hwnkhe tatal sawi phano chini borok dophani bagwi le kaham khlai di. Chini borok bai borokno chwng borom rilaimani se hamo. Chwng bo norokno borom riwi tongo. Aboni bagwino aswk kok silchaya, saya. Hinphano belai laisukha hwnwi tini thaisa thainwi muitu khai rimani se abo bo chwng chwrairok hwnphano, chwng bujisukya hwnphano, chwng sisukya hwnphano boro dus gun wngwi tong. Chwng jonosadharon hwnjaknairokbo vote riwi se chwng neta montri swnammani ba. Chini bo kok thaisa thainwi sanano odhikar tongo. Aboni bagwi se chwngbo kok ma sao jora jorao. Tamo khe a jaga tam saka, bosor, 11 bosor Tipraland dabi khlainai, nwng le tamo khlainai Maharajano hwnwi swngo bo. Nwng le tamo khlainai? Rajano phungo nukhe sairigo thango. Maharaja 365 dino Tripura o koi din tong hwnwi chini borom gwnang NC sir swngo. Hwnkhe ang o kokno hwnkha khe 25 bosor CPIM tongphuru boro tong, Tipraland sara tamo issue tong, Maharajano phunuk di hwnwi je samani. Do Tipraland issue, Tipraland no hwnkha khe issue tongo hwnkha khe issue simin da khai tonnai. Swkango hwnkha khe Tipraland Belai kheno uanana kok, belai kheno uansukna kok, belai kheno dukho nangmani bo kok. A Tipraland sanlai thani o chini borok rok bwswk khairokma singcha khai baksa ba langta changta khlaiwi 10 din, 11 din a jaga chaya nwngya khlai laiwi kosto kosto khaiwi joto aphuru khe bo o kok ang bar bar ma sao, chwng Tiprasa rok bar bar ma sao. IPFT hwnwi simi rohoyo aphuru. Chini borokni bagwi hwnwi si roho, chini borok jatini bagwi hwnwi, chini Tiprasa jatini bagwi hwnwi. Tiprasa jatini bagwi hamkrai khainai hwnwi roho laikha. Hamkraini kokno uansukha ba, chwngbo hamkraini samungno hamjago ba hwnwi logi rilaimani si. Aboni bagwino aswk ohongkar wngmani hamya. Aswk kung chukmani hamya. Kung chukkha hwnkhe, kung chukkha hwnkhe chwng tolao kwlaio. Belai kung chukkha hwnkhe grap sakai kwlai thango daktino. Aboni bagwi kotor wngnani hwnkhe kotoi si wngra di. Ani tamo dus gun wngwi tongkha. Ang swkango kosto kosto khe andolon khai tongphuruni kok juda. Ang tabuk kisa aram IAS o tongthotok gari kaham kaham kaphuru ani uansukma tei kisa juda wngkha. O kubuino anini chaya wng tongkha. Abono uansugwi chwng poriborton khai khe borok hainsi dol dol logi rinai. Bubagrano hamya saui dol teisa kiphilwi maya. Bubagrano bo borom ridi, chwngbo borom rio, norokno bo chwng montri hwnwi borom rio, neta hwnwi borom rio, kaisa bai kaisa chwng borom rilai khe se chwng hamjakmung mannai, bwskango teibo kwrak khai bachalai mannai Tiprasa thansa wngwi. Nwng tamo phunuk khe, ekmatro Citizenship Amendment Bill no kasukha hwnwi bo nijini khuk baithang saka chini borom gwnang NC Debbarma. Nwng tamo phunukkha? Hwnwi Maharaja no bo swngphuru, nwng ekmatro Citizenship Amendment Bill no kasukha hwno. A ekmatro hwnmani abo bo tabuk paithangwi se laitete. Paithangwi se laitete khuk nangya, slai nangya wngwi salaio. Hwnkhe jora khe bo chini borom gwnang member khe bo sao, ang si kasuio, ang si MP bai malaio, ang si montri minister bai malaio sao. Yang teisa chini borom gwnang NC sir hwnkhe bo teisa tai tam sachao kha. Maharaja nwng tamo khlaikha? Ekmatro Citizenship Amendment Bill no simi se kasui phunukkha hwnwi. Kok kai khoroknwi o se kok thaini. Masa khe sao nwng kasui phunukkha. Tei masa khe sao ang si khlaikha. Hwnkhe bobo kubui bobo tatal. Chwng public rok bo bujio. Tamo hwnkha khe abo Maharaja saichung kasuya bwle. Nwng IPFT simi bo kasuya, ang BJP simi bo kasuya. Chwng Tiprasa thansa, joto thansa wngkha. North East pura thansa wngkha. Tabuk jodino sana thango wngkha khe Congress ni MP rok se abono jotoni bisi logi rikha bwle. Hwnkhe borokno bo chwng hambai ri mano bwle. Central o sabo Citizenship Amendment Bill ni against o sabo bisi vote rikha ba. Congress somorthono tongnai rokno bwle. Hwnkhe bo kaham no bo chwng kaham no ma sanai. Kaham khai phuru chwng kaham no ma sanai. IPFT samung kaham tangwi tong phuru chwng kaham no ma saka. Tabuk IPFT kaham no, kintu IPFT ni koyekjon leader rok kisa ohongkar wngwi tongkha. Aboni bagwi chwng keboni thani rang khoksa nai chajakya ni bagwi chini o sanani hwnkhe kirinani lachinani abo kwrwi, aboni bagwi chwng kubui kokno sao. Tai chini leading part o tongnai rok bo abo haino chwng abo hai bukhuk khajagwi thango, belai bui rikha hwnkhe no nakha hwnkhe bukhuk khajagwi thango. Nwng ano jodi richa rijak tongkha hwnkhe nini against o nwng hamya khai tongtwtwi phano se nini against o ang sanani hwnkha hwnkhe kisa kiri thoro, lachi thoro, ari bo ano aswk mobile damni gift ri rimani, aswk gari kaham ri rimani, aswk rang ri rimani, bahai khe saraknai. Sarakya. Aboni bagwi chwng political tongnai rok political khai tongthungla, politics thwngnai rok thwngwi tongthungla. Tamo hwnkha khe chwng kaisa bai kaisa chwng borom rilai tonglaimani no hamkugo. Puila jati ulo party hwnmani a description rimani abo belai kheno ang khwnatokjakliya, am bagwi se ma sao. Koyek din swkang Gondasora o meeting wngphuru, aphuru chini tei kaisa borom gwnang MLA Sindhu Charan Jamatia hwnwi, bobo tam sachao kha, puila jati ulo party hwnmani abono tam sa bo. Puila jati ulo party hwnmani abo ba swng ya bwlai hwnsao. Jati le swba ba, jati khe wansa se. Chwng hwnklai upojati se hwnwi sak sakno gosio. Kintu bini kokno ang 1 bochor swkang 2018 o ang miya nai naikha kaisa YouTube o Kok Tripura rokni hoite sombhoboto abo tisajakmani. Bo aphuru tam saka, Sindhu Charan Jamatia 2018 o Gudai kami o, Gudai kami o kaisa meeting o kok samani. Narwk phuru chini jotono Chini jati no mukti, aphuru jati no hwnwi chengrok do. Chini jati no mukti khlainani bagwi chini jati rok 11 din lama kasoka, 9ta bosor andolon khlaika. Bohogo mai kwrwi, sago ri kwrwi, bostro kwrwi, hwnwi sao. Chini jatini ostitto narwkna bagwi, hwnkhe aphuru khe jati, jati, jati hwnma sabo sa Tiprasa jati hwnwi. Bini khuk baithang baino aphuru khe jati, Tiprasa jati hwnwi sao. Tabuk khe bo teisa tamoni sajak khe, chwng jati ya, jati hwnkhe lai wansa se. Chwng hwnkhe lai upojati se hwnwi sai tong saoka. Hwnkhe abo tamo kok hwno? Aphuru tei tamo sakha, 25 bosor CPM Manik Sarkar Tiprasa jatino lanchona, bonchona khlaikha. Mukti mannani bagwi BJP bai jut wngkha hwnwi sao. Mukti mannani bagwi BJP bai jut wngkha hwnwi sao hwnkha hwnkhe biko sa mukti. Jut wngbaimani yagulo bo ulta guli se chasio bwle. Phiya kok silchano muchung ya tongmani. Bar bar sasuk kha, yak laisuk kha hwnwi se muitu khlai ri mari mansi. Hwnkhe modality committee high power roya khe chini demand Tipraland yakarya hwn sao. State Council khlaijaknai. Biko State Council? Tabuk khe ADC se rijak se bwlasa, Autonomous District Council. State Council hwnmani biko kwrwi kha. Hwnkhe tangwi aswk bubagrano le hamya sana nangkha ba. Puila jati ulo party hwnwi swkang puilano swrai swrai saka bwle. CAB bill kasunani bagwi puila jati thansa wnglaikha. Tabuk party ba nwng bo IPFT khaio, o Patal Kanya bo bini TPF khaio, o tairok bo jani ja party khlai lai tongo. Politics je jani ja hamjakmani khlai tonglai. O jaga chini borom gwnang NC Debbarma bo saka, abo democracy country, je jani ja hamjakmano khlai laio hwnwi. State Council khlaijaknai ST BJP MLA rok sarakya, chwng IPFT MLA khe Tipraland ni kok sago hwnwi sao. Hwnkhe IPFT rok jodi no Tipraland ni kok kwrak khe sawi no tongo hwnkha hwnkhe chini borom gwnang NC Debbarma no phikung buthebwi gana achuk riwi chini oroni tabuk bortoman ni CM, jut sorkar ni CM Biplab Deb jephuru sai tongo, Tipraland lage na hwnwi saphuru biko sa kunu kok thaisa phano saya bwsa mwnwi suru suru khe sa achukjak. Chwng tabuk 3G, 4G, 5G sogwi tongkha. Jotono nugo, am bagwi tabukni jorao hwnkha khe tatal kok satokya. Kubui kok baino sawi samung khlai khe chao. Tatal kok saka hwnkha khe gothiya wng thango tabuk hwnkha khe. Aphuru ek bosor ageni samani jorao ang kobo tamsing Gudai kamio kok saphuru tam saka IPFT dori bai khajakya hwn sao. Hwnkhe sabo bai jani khajak ang sai manliya. Chwng kebono kiriya ani jatini muktini. Do, chini borom gwnang MLA aphuruni kok samani norok bo nai nai di, abo Gudai kamio meeting wngphuru kaisa, jonosobha wngphuru. IPFT dori bai khajakya, chwng kebono kiriya, ani jatini muktini bagwi ani jatini ostittoni kok sanai hwn sao, ani jati. Hwnkhe aphuru khe ani jati, ani jati hinwi goswi phaiba, tabuk khe bahai jati hinkhe wansa se, chwng khe upojati se hinwi sai tong sok ano. Belai mwnwi kothok kok wng thango. Aphuru tamo saka bo BJP ni MLA rok khe ration card ni kok sago, lama ni kok sago, batta ni kok simi se sago hinwi sao. Hwnkhe chwng IPFT rok hwnkhe Tipraland ni kok sao. Hwnkhe o swkango ang Gondasora o, Gonda twisa o wngphuru hwnkha hwnkhe nukmani bubagrani logi thangmani sai. O panchayat ni member, panchayat ni chairman bini logi se himdi, ration card manano, lama manano, bhatta manano hinwi sai tongkha bwlasa hwnkhe. Bwswk jorani borom ri. Bubagrano tabuk nwng o panchayat ni member bai baksa se sui tong sio. Panchayat ni chairman bai baksa se sui tong sio. Bubagrani logi himmani sai panchayat ni member ni logi himdi, batta mannai, ration card mannai, BPL card mannai, hinwi sai tongkha hwnkha hwnkhe. Aphuru election ni swkang 2018 o, election paidorok 2018 o hwnkha hwnkhe nwng Gudai kamio phuru hwnkhe le sao bwlasa teisa BJP ni MLA rok khe ration card ni kok, lama ni kok, batta ni kok simi se sao hwnwi. Hwnkhe tabuk bo BJP bai tam phellaima tong sisa jut hwnwi waisa baino kok kuk sudo to jut wng thang sinai hwno. Abo kheno chwng Belai uanamasingcha kok abo, uanamang, uanamang si tini oro o kokno kisa ma sao. Haiya khe aswk sana nanglak khamu. Hwnkhe chini oro chwng tabuk Tiprasa bahai thansa wngnai. A kokrokno se chwng bisi uansuk laithai. Puila ja tigulo party thansa wnglaikha, CAB bill kasukha. Tabuk teisa nangkhe teisa ma kuthum laiphinai. Abo paithangkha abo haiya bwle. Jani ja platform o samung khlailai tongo, party khlailai tongo, kaham kok. Chwngle jonosadharon rok. Chwng kuno leader bo ya, chwng kuno party ni pura ekdom thwiyo bo hapsukya chini party. Chwng jeno hamjaknai, je chini borokni bagwi samung kaham khainai, bonono chwng logi rinai. Bubagrano sak nangya, Tiprasano sak nangya, abo khe belai kheno chaya wng thango. Tini o durbol party rok, chini borok gwnang hinwi samani, durbol party rok, chukya party rok hwnkhe simi se puila jati ulo party hinwi. Je o swkango nwng kok sao, ungkulogo phirok, kok sao, ungkulogo phirogo wngwi self confidence se kwrwi kha, hai ma tongo ang ah jaga, chini borom gwnang kok samani jagao. Kintu chwng bai chwng salaikha hwnkha hwnkhe chini je o sadharon somorthon tongnairok hwnkha hwnkhe chini no kutugo, chwngno hino, chwngno sao hwnwi bul bujilaio. Actually, chwng chini borokni hamya nukha hwnkhe chwng se phatsa sawi sudrai ri namani chao, buini thani ni chwng lachimung maya twi khai. Hamjak khe abo hai se khlaina nango. Hamjak kha hwnkha hwnkhe phopman no chaya. Sudrai riwi kaham khe poriskar khe bwskang tisama se chao chwng. Political khlainai rok khlai di ba, khlai tongla. Jotono je pod hamjagwi tongnai rok khlai di. Chini le pod bo kwrwi, chwng pod bo nangya, chwng dophani bagwi samung khlai tongo. Je phaio bonono chwng logi rwo. Tamo hwnkhe je chini Tiprasani bagwi kaham khlainai, bonono chwng logi rwo, logi bo rinai. Tiprasano sak nangya, borom riya ta wngjalai di, abo hwnkha hwnkhe chwng bailai si thangnai, kuno din kuthum lainani pala wngya, abo thansa wngnani pala ya. Tai bwswk misil meeting, andolon, andolon, andolon hwnwi mang khlai lai sinai hwno. Tabuk sakha hwnkhe baksa chajak ya wngano. Aphuruni chini muktwi, chini bwrwichwkrok, koyekjon bwrwichwkrokni muktwi, langta changta wngwi dukho kosto wngwi kebo ba phasi ni dwkhwi riwi thwina naimani rok o Tipraland sanlai, aborokno chwng pogwi do thangkha na. Tabuk kisa misa rang mannani bagwi, kisa misa kamni bagwi o sabono kwbangma jaga amhai naituk khe chwng mano. Sabono loan nai rinani 1000 rwdi, 2000 rwdi, kebono o tender nai rinani 20,000 rwdi, 30,000 rwdi. Jat report chwng abo hai kwbangma jagao no BJP hindi, IPFT hindi abo hai wnglai tongo. Chwng jolanjoli, Bangla bai hwnkhe jolanjoli rikhipkha hinwi sao. Chini sanmung, chini naharmungno chwng jolanjoli rikhipkha. Pogwi tongo hwnkhe aswk din chwng teisa muitu khlai laiwi thansa wnglaimani se chao. Tabuk ani IPFT kaham ani thani phaibaidi, ani Congress kaham ani thani phaibaidi, ani BJP kaham ani thani phaibaidi hinwi kebo dabi khaina nangya. Samung kaham khlai thangdi, borok dophani bagwi je leader himwi tongnairok, je neta, montri chana muchungnairok samung kaham khai thangdi ba chini borok bagwi. Je samung kaham khainai bono logi rinai bwle. Logi rinai. Wanjwi khe leader chao, chwng khe logi rwo. Ang abo belai uanao. Wanjwi rok khe leader chao. Chini borok rok hwnkhe bokhorok phunuk laio, bodol, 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 mising, mitil, andolon, andolon, andolon. Borok khe bokhorok chao, mang mangtam thango bokhorok chao. Bazar ghat o tongo, chini rok khe thumlai phailio, bising basar beserni huk suk khailai thumlai phailio, bazar o bongni hwnkha khe borok khe leader bo chao, bongni bebsa banijyo bo hamo, bebsa banijyo bo kaham wngo. Chini rok hwnkha khe bising basarni misil meeting o himnai sabole bisi bangba, o bising basarni chini borok rok samung tang chajaknai rok no ta. Hwnkhe samung bongni khe tamo wng chini borok ni hwnkha khe salsani hajira nosto wngo. Bachanani bacha thokya wngwi thango. Salsa hajira thangkha hwnkha khe bini nogo mairum da tong, wngko da tong, kosto wngo. Chana nungnani kosto wngo. Chwngbo kosto wngo. Chwng dophani bagwi samung khlai lai tini jora hinjago bwlwi nok rogo berma kwrwi, moso kwrwi, tamo kwrwi. Kutukjago jora jora chwngbo hinjago, sajago. Phiya dophano hamjakma bai chwng party hinyawi jatini bagwi chwngbo khabang laio. Tabukbo rang rithai tongkhu chini hoku twisao program khailaimani. Neta phainai rok jotono neta phailai kok salai thangkha. Chwng khe poja ruju, chwng poja rujunai. Norokno tobo chwng kuchugo toninai, borom rinai. Chwng borom rinai, borom rijaknai jat khe tongdi. Kok sadi, janija politics o, janija party o no tongdi ba. Biko ang to salsa phano chini Maharaja ba chini Bubagrano sama khwnaya kubula. Ang Congress khai norok joto ani Congress o se phaibai di hinwi. Bo puila jati ulo party hin samani ba dophani hamkraini bagwi se bwle. Phaibai di ani party o hinwi sama khwnaya kho bwle. Hwnkhe tangwi bini mungwi aswk chini bubagrani mungwi tangwi aswk hamya sanani nangkha ba ano. Abo belai chaya, belai chaya khajani takhuk tei bukhuk song. Kha nanglai lab kwrwi chwng. Chwng sadharon rok si, chwng jonosadharon rok. Ani netano kutugo hwnwi kha nanglainani kok ya, kutukmani ya abo. Baksa baksa ano phone khaio, swngo, "Biko sa chini netano kutukmani hinmani, Maharaja bo Congress o thangkha, ahai wngkha, erai wngkha," bo swkangni simino Congress khaio. Chwng biko chini hoku twisao chwng sadharon public rok ba abo hai hinlaiya bwle. IPFT ni borok kubuino chwng ek logi samung khlai laio. Ang chini kontho songrok bwswk samung khlai laikha borok. Kuno IPFT, INPT, CPM, Congress hwnlaiya. Chini dophani hamkraini bagwi chwng thansa wngkha. Tei bwswk misil meeting mang, andolon mang, andolon mang khai tongwi buphuru chini hamkrai wngsinai.